Pade megai dosana tauwe, pade megai sussana. Jadi nigi-nigi to mega dosana, mega idi mato makkeda. Jadi yekko engka to mengkalinga carama siselle tettong uttuna, cauni tettudang, berarti masessa pappeneddinna. Ko masessa pappeneddinna berarti mega idi makkeda. Jadi tapadecengi tu datta. Jadi yasengnge dosa sussa. Jadi pade megi dosana tauwe, pade megi sussana. Niga makkeda? Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan danka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma." Nigi-nigi tau mega dosana, nigi-nigi tau mabela pole ri Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau maega pelanggaranna pole ri anu napparentangnge Puang Allah Ta'ala, ma'isyatan danka, Allah berikan kehidupan yang sempit. Jadi pade megi dosa, pade megi sussa. Loki miti buktinna, Bu. Engka dua pabbalu. Dua pabbalu. Engka dua pabbalu ko pasae. Pabbalu nomoro seddi makura dosana. Pabbalu nomoro dua mega dosana. Ini dua penjual ini berbeda. Yekko megi dosana tauwe, pertama. Ko megi dosana, Bu, ha? Yang pertama, wedding jaji makurang pangelli nala. Makurang pangelli nalolongeng. Yekko itanangngi makkeda, "Fong Aji, magaga tu pangellie?" Aga nafau? "Alhamdulillah, engka mua wedding yanre." Makurang dosana. Wedding jaji engka nauntu cedde, "Alhamdulillah, maegani untung." Wedding jaji malasai, "Astagfirullah, mudah-mudahan ye lasai nagugurkangi dosa-dosaku." Akhirnya, madanni matu ko rumah sakit, mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Magai? Makurang dosana. Tapi ko megai dosana tauwe, wedding jaji megani pangelli nala, magaga pangelli, Pong Aji. Wih, kasi madodong. Maga tu pangellie, wedding jaji makurang tongenni pangelli nala. Wih, dodoppa. Wedding jaji mapeddi ulunna, wih, peddipa. Mapeddi sipongke'na, wih, kasi'na. Tama rumah sakit, wendo'e, wendo'e, endo'na nenggarang. Wedding jaji madanni aga napau, weh, mate toni. Magai? Mega dosana. Jadi ko engka to mega dosana sepanjang perjalanan hidupnya, ma'isyatan danka, disusahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isussai. Jadi tanra-tanranna to mega dosana tuli masussa pappeneddinna. Ya, ko engka tau tuli itanai nasa, "Weh, kasi'na, weh, kasi'na," to mega dosana. Paham, Ibu? Jadi yasengnge dosa sussa, yasengnge pahala nikmat. Jadi ko megai pahala, magelloi atturu'e ri Puang Allah Ta'ala, Allah janji kepada kita, "Wa man yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima." Nigi-nigi matturu ri Puang Allah Ta'ala, faqad faz. Allah memberikan keuntungan, Allah memberikan kebahagiaan, Allah memberikan kenikmatan, fauzan azima, dengan kebahagiaan yang sangat besar, keberuntungan yang sangat tinggi. Jadi, narekko makurangi dosana tauwe, Allah berikan kebahagiaan. Agar ko megi dosana, Allah berikan kesusahan. Maka dari itu, konsep pertama untuk mendapatkan kebahagiaan, de nakkeda Nabitta, "Aktsiru malukum," pamegangi waramparammu. De nakkeda Nabitta, "Patanrengngi jabatammu, patanrengngi pangka'mu." De nakkeda Nabitta, "Pamegangi benemu." Tapi makkeda Nabitta, "Nigi-nigi tau melo bahagia, atturuki ri Puang Allah Ta'ala." Ini konsep ini. Kita biasa salah paham, Pak. Kadang-kadang makkedaki, "Iyepa namanyameng pappeneddingnge ko mega waramparang." Padahal tidak. Bahkan kadang-kadang mega doi de nawedding ipakkeguna. Engka iyaro mega doina. Melo i manre coto. Makkeda dottoro e, "Maddampeng-dampengi Fong Aji di, de naweddikki manre coto." Magai? Matanre kolesterolta. Agami pale wedding wanre? Namacinnaka je manre beppa e. Makkedasi dottoro e, "Ai, de to naweddikki manre anu macenni, Pung Haji." Magai? Matanre gulata. Napuega je dui ko kantokku e, aga melo wanre wedding mana welli. Makkeda, "Cobani manre coto na keru bangimmu." Jadi aga na pole kasi ya wanre. Makkeda mani dottoro e, "Lesuni di bolata, Puang Haji, iyaro tanrewe aga nanre manukta, iya tona tu tanre." Baralle mani bawang ditanre di, Puang Haji. Agaro? Jadi namo mega dui, narekko Puang Allah Ta'ala halangi kebahagiaangnge, penno kanto duita e, aga senna penno dui kanto ye, kanto wajutta, naikia de nawedding ipakkeguna dui e, magai ma'isyatan dhanka. Tidak selamanya harta mampu membawa kebahagiaan. Andaikan harta membawa kebahagiaan, ibu-ibu yang dimuliakan Allah, de nagaga kala bahagiai Qarun laknatullah. Menurut riwayat, iyaro Qarun 40 hektar rumahnya kessi-kessi'na ulaweng maneng. Menurut riwayat, iyaro Qarun, gonci bolana bawa Qarun, seddi gonci bola, seddi kunci istana, 40 patong Makka i seddi gonci bolana Qarun. Engkaga koe Sidrap tau sogi, 40 tong Makka i gonci bolana? Degaga, Pak. Seluruh Indonesia depa gaga tau punna istana 40 tong Makka gonci bolana. Engka mua tau sogi ko Indonesia, engka istanana. Iyano asenna Kanjeng Taat Pribadi. Baru-baru masuk penjara. Mettani tamana, karena lebih siuleng ya, lebih ni 2 uleng garo. Gonci bolana na kantong-kantongmi. Kekayaan Qarun, 40 orang mengangkat satu kunci rumah. Tapi tidak ada kebahagiaan sepanjang perjalanan hidupnya, tidak ada kenikmatan, tidak ada keselamatan, bahkan selalu merasa susah dalam perjalanan hidupnya. Bahkan dilaknat oleh Allah, iruttung istanana Qarun telleng maneng sibawa pengikutna. Kenapa? Disebabkan karena tidak ada ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andaikan kebahagiaan dari pangkat dan jabatan, tidak ada kala bahagia Fir'aun laknatullahi alaih. Menurut riwayat, iyaro Fir'aun, Fir'aun, isseng isengngi Fir'aun, Bu? Ha? Teki moro siseng? Ha? Engkalingani, iyaro Fir'aun sepertiga dunia alena presiden. Presiden sepertiga dunia pertama adalah Fir'aun. Nataro pangka'na tanrena. Kiri kanan dikawal, bersenjata kiri kanan mengawal, orang kaya, orang hebat, orang cerdas, orang mampu, orang kuat, semua tunduk kepada Fir'aun. Sampai-sampai Fir'aun katakan di atas kursi kerajaan, tudang yase'na kursi kerajaanna, aga nafau Fir'aun, "Ana rabbukumul a'la, iya'na Puang maraja. Iya'na Puang kaminang matanre, aga upuelo wedding maneng kajajiang, wedding maneng uparenta to sogina to aganna wedding maneng." Begitu tinggi pangkatnya Fir'aun. Tapi apa yang terjadi? Tiba-tiba engka bere-bere lotong, bere-bere bolong. Aga senna koe? Semut hitam. Jadi ada semut hitam, iyaro bere-berero lolo-lolo menre ko ajena Fir'aun, kemudian naik di atas bajunya, kemudian menre lariase, tama ko dacculinna. Wattunna tama seddi bere-bere, kerak-kerak Fir'aun, "Tolong saya, tolong saya, mate ka, mate ka," iyae. Tappa engki pengawalna naseng, "Maga ko, Bos, lo ditembak i bere-bere ko dacculimmu?" Naseng, "Ko mutembak iya mate to." Nappi seddi bere-bere toba ni. Naseng alena Puang. Todoppa. Makanya jangan sombong, Bu. Jangan sombong, Pak. Karena engka tau liwe sombonna. Yekko engka tau liwe sombonna, berarti manusia yang iblis ko suruga monro. Akan tetapi, maeloi Puang Allah Ta'ala pancaji yasengnge Adam, pancaji yasengnge rupa tau. Ri wettu purana napancaji Puang Allah Ta'ala iyaro rupa tauwe, isuroi Iblis sujud ko Adam. "Fasjudu li Adam." Sujud ko ri Adam, tapi de namelo sujud Iblis. Ya, magai? Makkeda naseng, "Bela lebbiku na Adam. Magai Adam ipancaji pole ri tanae, iya poleka ri apie. Kesombongan. Makkeda naseng, "Ana khairum minhu," malebbika na iya Adam. Jadi, ekko engka tau melo'i naca'i alena makkeda, "Sombongka ga iya, yarega na de'?" Konsepnya satu. Assaleng engka ri lalenna atitta makkeda, "Ana khairum minhu," malebbika na iyaro, mafaccinga na iyaro, hebakka na iyaro, mega ibadahku na iyaro, berarti kita sudah termasuk orang yang sombong. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga kira-kira melo isombongka? Warampara ko tenne idi salengngi waramparangnge, idi nasalai warampara. Pangka jabatan de nametta. Kullu man 'alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Tidak ada yang abadi. Iya pangka'e matanre mancaji bupati tauwe 5 taung. Iya ko mandaftarki pema belum tentu napileki tauwe. Wedding jaji mancaji camat, mancaji desa, de nametta. Iya. Bicaraki waramparang, ko tenne idi salengngi, idi nasalai waramparatta. Apalagi ko cantik tami melo iandalkan. Yekko umuru 20 taung cantik mopa. Umuru 30 taung cantik mopa. Umuru 40 taung cantik mopa. Tapi ko 50 ni taung, namo bedda aga mupake makkapuru ni. Aga lo disombongkan. Semua manusia, Pak, lahir dari jalannya kotoran, hidup membawa kotoran, mati jadi kotoran. Betul tidak? Semua manusia lahir dari jalannya kotoran. Tidak ada manusia lahir dari emas. Tidak ada manusia lahir dari intan permata. Tidak ada manusia lahir dari batu bara. Tidak ada. Engka ga konye pole ko ulawengnge? Tidak ada. Semua kita lahir dari tetesan air mani. Pole ko manekki lalenna anu majemmengnge, anu marotae, dan kita hidup di dunia ini membawa kotoran. Mappammula cappa weluatta lettu pale ajeta engka maneng kotoran. Betul tidak? Yekko tombe. Yekko siule de nengka nassampo, makeppang ulunna. Yekko dua ule de nassampo, mega utunna. Agar, jadi ko bawa ulutta engka tai, mappammula cappa gemme'ta lettu pole ajeta engka maneng tainna. Yekko koi ulutta engka ketombe, turun-turun di bawah, ko matatta engka diaseng tai mata, capekeng. Minggir ke samping ko dacculitta engka tai. Aga senna? Tai daucculi. Yekko mettai, jeddokeng. Turun-turun ke bawah, ko isitta engka tai. Taici. Yekko metta de nassika gigi, kuning-kuning sedikit. Turun-turun di bawah, okkoe ellotta, leher ada tai. Turun ke bawah, engka tai. Turun ke bawah, pusana tai e. Lettu koe, koni nyemunro labe tai e. Nonno yawa lettu ajeta engka tainna. Coba gare, Pak, kacegge i cedde kanukunna indo ajeta nappa memmaui ko de memang makebbong. Magai mappammula cappa gemme'ta lettu pale ajeta engka tai. Jadi yakko engka tau sombong, pada bawanni, Bu, makkeda aga je tasombongka? Na pada-pada moki tai. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Hidup di dunia ini, semua manusia lahir dari jalannya kotoran, hidup membawa kotoran, mati jadi kotoran. Semua kita akan dimakan oleh belatung, semua kita akan busuk. Yekko engka tau mate, namo maga tanrena pangka'na, egana waramparanna, asal de mulemme'i tette makebbong. Kenapa? Karena setiap manusia lahir dari jalannya kotoran, hidup membawa kotoran, mati jadi kotoran. Tidak ada yang bisa kita sombongkan. Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi konsep pertama untuk mendapatkan kebahagiaan, taati Allah. Ini taat kepada Allah. Ketaatan kepada Allah, tentu kita harus melalui dengan kesabaran. Nasaba narekko de nasabbara tauwe, de nulle lolongeng kebahagiaan, Pak. De nulle. Kemudian yang kedua, untuk mendapatkan kebahagiaan harus syukur. Ko de nasukkuru tauwe, de nulle bahagia. Dan setiap perkara yang kita hadapi, aga yoloi musti ipaddiolo Puang Allah Ta'ala. Paddioloi Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi tau de napaddiolo Puang Allah Ta'ala, masussa tutungenna. Tette masussa tutungenna. Saya berikan satu kisah. Ada orang ivonis i benena nakenna kanker. Isemua yasengnge kanker? Hah? Nakenna kanker payudara. Datang ke dokter, diperiksa oleh dokter, makkeda dottoro'e, "We, yekko witai beneta nakennai kanker payudara." Ya biasa to Wajo'e cellakeng nasengengi, cellakeng ya. Cocok niga? Iya, yekko to Sidrape aga nasengengi? Kanker mato? Ah, nakennai kanker. Datang ke dokter, makkeda dottoro'e, "We, nakennai kanker beneta." Aga nenggerang? "Dok, siaga nakasi wedding, pekkogi carana nawedding paja?" Makkeda dottoro'e, "Harus dioperasi." Makkeda, "Siaga biayana operasie?" Makkeda, "Naseng 7 juta." 7 juta. Apa yang hadir di pikirannya? Pekkogi carana lolongeng dui 7 juta. Gangkanna ero napikkiriki esso wenni, tega na mala dui, tega na mala dui untuk operasi istri saya. Tennia Puang Allah Ta'ala nenggerang. Aga nenggerang? Dui. Tega monro mala dui untuk operasi istrinya. Apa yang terjadi, jamaah yang dimuliakan Allah? Gangkanna maccenne sappa dui, de gaga lo pinrengi gi dui, de gaga lo marengi dui, namo keluargana de to gaga melo marengi. Makkeda naseng, "Aga lo muwajarangi 7 juta na de gaga jama-jamammu, cundekke." Apa yang terjadi? Gangkanna aga nenggerang, pusing ulunna nenggerang makkeda, "Oh, engka motorokku, motoro Jupiter." Motoro Jupiter. Iye motoro Jupiter ku, ko ubalu'i 7 juta. Iyenaro matu upake bajai operasinna beneku. Gangkanna lokka sappa pangelli motoro. Nappitanni motoro'na naseng, "Runtu'ni pangelli motoro, tellini motoroku 7 juta kasi, parelluka dui melo dioperasi beneku." Makkeda pangelli motoro'e, "Coba gare wite sure-sure'na." Ita sure-sure'na naseng, "Ai, dua pi uleng na mate pajakna. Sianumi ulle melliangngi 5 mi juta." Naseng, "We kasi, parelluka dui 7 juta." Makkeda naseng, "Yekko melo ko balu'i 5 juta, alani mi ya melliwi. Ya, yekko de mumelo, mumpung ele'i welli 5 juta. Yekko matu arawengngi de nawissengngi makkeda ulle mupaga melli 5 juta." Apa yang terjadi? Naseng, "We, de nagenne kasi." Gangkanna maccenne sappa pangelli, engkasi melloi 3 mi juta. Engkasi melloi 4 mi juta. Engkasi melloi 2 mi juta. Lari nonno matteru, de gaga pangelli nalolongeng. De gaga pangelli nalolongeng. Bahkan 5 juta, 4 juta, 3 juta, 2 juta. Gangkanna nadapi araweng. Terpaksa lesu pemeng ko pangelli motoro pertamae. Naseng, "Puang, alani motorokku 5 juta, de gaga pangelli ulolongeng." Makkeda pangelli motoro iyaro onnangnge naseng, "Ai, 3 tommani juta ulle melliangngi, fa arawenni. Na ele'e wala mua 5 juta makkokko arawenni." Allah persusah, Allah sempitkan. Kenapa? Dia tidak ingat kepada Allah. Yang dia ingat adalah bagaimana bisa jual motor, bagaimana bisa mendapatkan uang. Apa yang terjadi, hadirin yang dimuliakan Allah? Gangkanna nappi nenggarang Puang Allah Ta'ala, "We Puang, magana kasi iyene de gaga e. De na gaga lo melli motoroku." Nappi nenggarang Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya tu tauwe yekko de na gaga nisseng maddakkari, nappi tu nenggarang Puang Allah Ta'ala. Saba mega to mappakkoro ko natuju sussa, we, nennobi tu Puang Allah Ta'ala. Tapi ko natuju nyameng, samanna nallupai Puang Allah Ta'ala. "We Puang, magana kasi e de gaga pangelli." Apa yang terjadi? Wenni moto majjenne. Mendirikan salat dua rakaat, berdoa kepada Allah. Tetti we matanna mello doa ko Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, magana kasi e tega ka lolongeng dui Puang. Idi mani bawang monri maddakka Puang." Apa yang terjadi? Ele'i, Bu, Ibu, ele'i nabissa-bissai motoro'na. Wettunna nabissa-bissai motoro'na, tappa engka tau labe, makkeda naseng, "We, kanja'pa tu motoro'mu e. De mumelo balu'i ga 2 juta." Tassela naseng, "We, nappi je wenggarang Puang Allah Ta'ala, aruani juta nelloangi tauwe." Nappi wenggarang Puang Allah Ta'ala, aruani juta nelloangi tauwe. Tapi pole si kesombonganna, desi nasukkuru. Aga napau? Yekko 8 juta depa ubalu'i, 10 pa juta. Dongo pa. Desi nasukkuru. Allah kirim pembeli 8 juta, dia cuma butuh 7 juta. de nasukkuru naseng ai, de ubalu i kuaro mi juta, 10 pa juta ubalukengngi. Apa yang terjadi? Bajanna, nadapi si bajanna, maseddingngi, lokka mite motoro'na, teddengngi ninno tauwe. Teddengngi motoro'e, namo 100 rupiah de to gaga nalolongeng. Kenapa? La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Jancinna Puang Allah Ta'ala. La in syakartum la azidannakum, musukkuruki pappenyamekku, utambangekko. Wa la in kafartum inna azabi lasyadid, narekko muakafereki pappenyamekku, de musukkurupi pabbereku, inna azabi lasyadid, ucallako. Tedde motoro'e. Agaro? Jadi jamaah yang dimuliakan Allah, dari kisah ini apa yang bisa kita petik? Pertama, dahulukan Allah. Yeko dipaddiolo Puang Allah Ta'ala, Allah selesaikan masalah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nigi-nigi metau ri Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi paddiolo Puang Allah Ta'ala daripada seluruh yang dia harapkan di dunia ini. Yaj'al lahu makhraja, Allah selesaikan masalahnya. Jadi, yeko engka masalata, paddiolo Puang Allah Ta'ala, Allah selesaikan. Paddiolo Puang Allah Ta'ala. Bagaimana caranya mendahulukan Allah? Nabi mengajarkan semua masalah engka sempajanna. Sininna masalah engka mana sempajanna. Engka akkattata, engka yaseng sempajang hajja. Kita berada di dua pilihan. Meloki jokka yarega dena to jokka. Tabbage dua ati, jokka kaga, dega ujokka. Dua pilihan. Engka si yaseng sempajang istikharah. Makurang-kurangi dalleta, engka si yaseng sempajang duha. Meloki napakalebbi Puang Allah Ta'ala, engka yaseng sempajang tahajud, maqamam mahmuda. Nakka darajata Puang Allah Ta'ala. Jadi sininna masalae engka maneng sempajanna. Jadi tidak ada. Wasta'inu bis sabri was shalah. Ello doakko ri Puang Allah Ta'ala dengan sabar dan salat. Ini yang pertama ini. Bagaimana mendahulukan Allah. Allah selesaikan masalah. Saya berikan satu kisah, Pak. Engka anak sikola. Isema namo yasengnge anak sikola, Pak, ya? Pangka maneng anakta massikola di? Iye anak sikolae kasiasi, orang miskin. Meloi jokka studi banding. Disemua yasengnge studi banding. Meloi lokka studi banding program sekolah, yekko lokkai tauwe studi banding melo makkamaja. Aga diwaja? Pertama, melo iwajai otoe. Makkamajaki nasaba bus dipake, makkamaja maneng tauwe. Yang kedua, melo iwajai villae, onrong menginap di sana. Untuk belajar di sana selama 1 minggu, iyaro onrongnge diwaja. Yang kedua, kita bayar mobil, nasaba mangotoki lokka komero. Apa yang terjadi? Anak orang miskin datang kepada orang tuanya, "Pak, meloki jokka studi banding e." Makkedai bapakna, "Lokkani, Nak?" Naseng, "Degaga dui, lopa diwaja." Makkedai bapakna, "Mintalah pertolongan kepada Allah dengan salat." Gangkanna massumpajang. Pura massumpajang, engkana ga duina? Bu? Pura massumpajang, engkana duina? Depa gaga. Makkedai bapakna, "Degaga duina. Kita orang miskin. Lalu bagaimana caranya saya pergi studi banding?" Makkedai bapakna, "Ello doaki, Nak. Sempajang. Wasta'inu bis sabri was shalah. Ello doaki ri Puang Allah Ta'ala. Sempajang, assempajaki." Nagosok massumpajang anakna, massumpajang tengnga benni. Apa yang terjadi? Pura manenni makkamaja tauwe, alena de nakkamaja. Alhasil, melo ni jokka studi banding tauwe, depa napura makkamaja, lokasi mello ko bapakna, "Pak, melo ni diwaja, loni jokka tauwe." Makkedai bapakna, "Degaga duina, ello doakko, assempajakko." Makkeda, "Sempajang mana sempajang." Na lo diwaja, tania sempajang lo dipake. Sampai di sekolah. Diabsen orang naik di atas mobil, iyaro pura makkamaja iteppu maneng asenna. Beddu, naik di mobil. Becce, naik di mobil. Wasangkala, naik di mobil. Semua disebut satu-satu. Asenna bawa degaga. Mobil pertama lewat, mobil kedua lewat. Diabsen lagi, mobil ketiga lewat. Asenna degaga, cilelena monro tudang. Tama wettu loroe, lokka masigi'e massumpajang. Pura massumpajang, melo doang, "Eh, Puang, de tongeng naujokka kasi studi banding. Sebab de upura makkamaja. Tegani dui'e, Puang, eh." Apa yang terjadi? Selesai salat, massu pole masigi'e, tappa engka oto mabbala-bala tama, oto Mercy. Iso meseng oto Mercy. Mobil mahal. Tama mabbala, sing. Langsung parkir jolona. Ini mobil Mercy, kebetulan orang kaya melo nantarai anakna lokka studi banding. Dia harus antar anaknya. Gangkanna iya anakna, aga senna napadangi na iya monro koro tudang ro pura massumpajang, nasa, "Mana kawan-kawan? Mana teman-teman semua?" Nasa, "Oh, labe ni. Mapale de mujokka?" "Degaga duiku, de upura makkamaja." Makkeda sibawanna, "Sini, sini, temani saya." Gangkanna mangoto Mercy jokka. Lewat tol. Lewat tol. Iya apa denre iyaro lewat aga senna mangoto bus e? Macet ko lalengnge. Macet ko Camba. Macet ni, tallolo maneng, tallolo. Iya apa alena lewat tol. Ngong, seng, lettu si. Lettu alena, pake AC topa ko di otoe, iyaro sisae tallolo maneng. Lettu ni ko studi bandingnge alena, iyaro dimonri dena metta 15 menit nappa engka lettu. Nengka ka kokkoe. Na de mupura makkamaja iko. Aga mupake makkamaja mongka koe? Makkeda naseng, "Saya bayar pake salat." Tenya doi upake ya sempajang. Tasseleng. Akhirnya apa yang terjadi? Mabbage villa si tawe, villa, onro matinrona. Itanai makkeda, "Iko tega ko monro mabbenni?" Naseng, "Koro yase ro, aro. Villa paling mewah di atas." "He, aga mupake waja ina idi onrotta pake kipas angin mi. Na idi liwa gello onrotta tue." Makkeda naseng, "Saya bayar pake salat." Sempajang maneng mi napakengangi. Magai kebetulan yaro anakna to sogie dena melo taroi di villa biasae anakna. Villa mewah, Pak. Gangkanna napaccue denre ero anak orang miskingnge monro to koro di villa, naseng, "Temani saya, na idi sibawaki." Gangkanna dia tinggal juga di villa mewah. Nadapi si wettunna lisu tauwe, alhasil, iyaro denre sibawanna mangoto bus e menre manenni ko jase'na bus e. Lolo macet si, mabok si, mabok maneng talloloa. Iyapo denre iya anak orang kayae sibawa anak orang miskingnge, sibawa si pemang ko di otona bapakna ro nae. Mobil mewah. Tapi sebelum pulang, denre orang kayae melo yolo belanja, beli pakaian, jadi singgah di mall dulu. Yang lain lewat, trrr, pulang, macet di jalan, alena leko jolo ke mall e. Masuk di mall, orang kaya belikan anaknya baju. "Ini baju buat kamu, Nak." Nalling atau anak kasiasenna ro. "Kita juga, Nak, ini baju buat kita, ini buat bapak kamu, ini buat mama kamu, ini buat nenek kamu." Nallinga maneng nenekna keluargana. Iyaro to sugie nallinga maneng anakna ero denre. Ya, anak orang miskin ero. Gangkanna lesu. Ngangsu. Heh. Lettu di bolana. Lettu di bolana. Penno tentengang kiri kanang, mabbiccang, mabbiccang wali, wajunna nenena, ambo'na, wajunna indo'na sibawa matoanna, aga senna nenena, lato'na, kemana ni koro? Penno maneng ye, matteke lisu, kemana ni waju nelli, makanang buah-buahan. Nakato-kato bolana. "Assalamualaikum." Kani ambo'na massu. "He, waalaikumsalam. Tega ko pole mennau?" Naseng si pole mennau anakna. Tappa makkeda iya anakna naseng, "Pole ka studi banding." "He, manengka pale mega ladde mupoliang?" "Bapak sendiri bilang, minta pakai doa. Ini doa saya pakai salat ini. Saya beli pakai salat semua." Agar, Pak. Gangkana, "Pak, ini buat kamu. Nek, ini buat kamu." "Pole tega aga mengelliang?" "Sempajang mi upake." Bapakna si dena yaki ko sempajangnge. Maga musedding ro. Denre alena suro anakna yaki ko sempajangnge, makkokko alena dena yaki nasaba nalolongenni wassele'na. Agaro? Jadi tidak selamanya uang bisa membayar, Pak. Tanpa uang lebih mulia daripada uang yang Allah berikan. Yang penting konsep kita, "Wasta'inu bis sabri was salah." Ko maki Puang Allah Ta'ala maddiolo. Imunri pi laingnge, Pak. Namo nacacca manekki seddi kampong, nacacca manekki sininna anu makkenyawae, narekko Puang Allah Ta'ala melo patarakkaki, tidak ada yang mampu menjatuhkan kita. Naekia namo sininna pakkampongnge melo maneng makkaki, narekko Puang Allah Ta'ala melo pattennennekki, tidak ada yang mampu melarang. "Wa ma tasyauna illa ayyasya Allah, innallaha kana aliman hakima." Sininna napoeloe Puang Allah Ta'ala kajajiang maneng. Degaga elona rupa tauwe, elona maneng Puang Allah Ta'ala. La haula wala quwwata illa billah. Elona Puang Allah Ta'ala. Ceddi ba elona tauwe ko matinro nabebbe elona. Namo ero elona to Puang Allah Ta'ala. Elona Puang Allah Ta'ala. Elona Puang Allah Ta'ala. Saya teringat satu kisah juga. Engka-engka pangulutta Abdurrahman bin Auf. Sahaba'na Nabitta, padangkang. Iya Abdurrahman padangkang. Melo i lokka makkutana ri Nabitta, "E surona Allah Ta'ala, pagguruka parello doang, yekko ubaca iyaro parello doangnge napassalama'ka Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "E Abdurrahman, narekko meloko salaingngi bolamu, aja lalo mallupaingngi bacai bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah. Narekko mubacami iye parello doangnge, tega-tega ko jokka, napassalama'ko Puang Allah Ta'ala." Apa yang terjadi? Abdurrahman bin Auf lesu bolana, nalai balu-balu'na. Nasaba padangka, melo jokka pasae, narenge balu-balu'na, nonno pole bolana, nabaca parello doangnge. Bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata, lettu cappa'na. Nonno pole bolana, mallaleng narenge baranna, depa nattengnga laleng Abdurrahman bin Auf, nasoppai duri ajena. Buallengeng. Nasengangi ogie tappa nyunyu. Tuppa maneng balu-balu'na. Mannoko-noko Abdurrahman. Aga napau? Sala-sala denre ro parello doangnge napagguruang Nabitta. Naseng ko dibaca ro parello doangnge salama'ki. Purani ubaca maneng ka nasoppaka duri. Tappa engka tau lari pole pasae tapposo-poso. Tapposo-poso naseng, mate maneng pappasae Abdurrahman. Makkeda magai, kebakarangi ko pasae, mate maneng pappasae, untu ya de ulettu pasae ulari lesu. Makkeda Abdurrahman bin Auf, "Alhamdulillah, untu nasoppaka duri. Bennengnge de nasoppaka duri, maccoeka mate ko pasae." Jadi wedding jaji napitakki abala baiccu Puang Allah Ta'ala, nalinrungiki pole ri abala maloppoe. Asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Kadang-kadang menurut kita ini baik bagi kita, tapi menurut Allah tidak baik bagi kita. Dan kadang-kadang menurut kita, oh, majari seseku ye, tapi iyenatu kaminang makessing menurut Puang Allah Ta'ala ri seseta. Allah mengetahui, Allahu a'lamu wa antum la ta'lamun. Ko purani mello doang, purani maddakka ko Puang Allah Ta'ala, ipegau'ni parentana Puang Allah Ta'ala, jokkani, salama'ni iyatu. Uppanna natujuki musibah, husnuzan ilallah, assangka madecekki lao ri Puang Allah Ta'ala, makkada kemungkinan iye musibah napitakka Puang Allah Ta'ala, akkingngi melo inaruttungi dosa maloppoku, akkingngi melo inauji asabbarakekku Puang Allah Ta'ala, akkingngi nalinrungika Puang Allah Ta'ala pole ri abala maloppoe. Magai? Nasaba musibah yang terjadi setelah kita menyerahkan diri kepada Allah adalah kenikmatan yang sesungguhnya untuk menjadi bahagian pahala di dalam surga nanti. Amin, amin, ya rabbal alamin. Agar jemaah yang dimuliakan Allah. Makanya dahulukan Allah. Selesai masalah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Itu yang pertama. Yang kedua, cappuni wettu. Terakhir, konsep kebahagiaan, ati'ur rasul wa ta'atuhu ila rasulihil karim. Taati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa kita taat kepada Rasulullah? Magai naparelluki massalawa ri Nabitta? Nasaba iyaro Nabitta bukan manusia biasa. Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang sangat mulia. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Engka tau nacapa-capai Nabitta, makkada aga pangka'na Nabitta? Nato parellu massalawa. Pangka'na Nabitta nurun fauqa nurin, cahaya di atas cahaya. Loki miti buktinna. Wattunna ipancaji Nabi Adam, tepu Nabi Adam, itiupkan roh di jasadnya. Conga Nabi Adam makkita ri arase. Naitai taruki di arase kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makkutana Nabi Adam, "E Puang, niga aseng iyaro sideppe asetta? Engkaga tau maddioloika na iyya pammula tapancaji tau?" Makkedai Puang Allah Ta'ala, "E Adam, iyenaro yaseng Muhammad." Niga iyaro Muhammad? Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iyatu Muhammad alena pammulang ri hakikie paccappureng ri lahirengnge."